Merhaba, ben Tunç Çatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Önce borsayla başlayacağız. Biliyorsunuz seçim sonuçları AKP için oldukça olumsuz geldi. Yani hele Murat Kurum bayağı bir fark da yemiş oldu. Bütün beklentileri İstanbul'u almak, İstanbul'u fethetmek falan gibi şeyler söylüyorlar. Bunlar olmadı. Bu durumda da insanların kafasındaki şey, acaba fatura Mehmet Şimşek'e kesilir mi? Yani çünkü Nebati ile Şahap Kavcıoğlu'yla seçimi kazanmış. Mehmet Şimşek gelmiş, e, dolaylı vergilere abanmış. Dolaylı vergilere abanınca hem enflasyon fırlamış, hem de insanların alım gücü düşmüş, hem de insanlara fazla maaşlara zam yapmayın, emeklilere fazla para vermeyin de demiş. İnsanlar daha da fakirleşmiş. Halkı fakirleştiren bir ekonomi programı var. Onu da sürdürmekte kararlıyım. Dolaylı vergilere daha da zam yapacağım, artış yapacağım da diyor. Öyle olunca tabii acaba görevden alınır mı, yoksa kesin görevde kalır, bu kafada da devam edilir ve böylelikle referandumdan da vazgeçilir, anayasa değişikliğinden de vazgeçilir. İşte gittiği yere kadar gitsin diye mi düşünülür? Bu konuda kararı Sayın Cumhurbaşkanımız verecek. Şu anda bir karar vermiş olduğunu düşünmüyorum. Bayramdan sonra olacaktır herhalde bu karar, en erken. Dolayısıyla belirsizlik var borsada. Bugün de o belirsizliği gördük. Bakın, net olarak gitti geldi gitti geldi ve az miktarda artıda kapattı. Bankacılık endeksinden gelen alımlarla sanayi tarafı düştü. Gayet görülüyor. Şöyle bir saatlikten baktığımızda da işte görüyorsunuz, şöyle bir sabahtan yükseliş oldu, sonra geri geldi. Ben 15 dakikalıktan da bugün takip ettim ve 15 dakikalıkta da şu şekilde gördüğünüz üzere, yani kanalın üstüne çıktı, dibine kadar geldi, sonra tekrar kanala kadar gitmiş oldu. Yani bir şey yok. Peki bu durumda borsada ne yapılır? Vallahi belirsizlik var. Belirsizlik varken alınmaz. Yeni pozisyon açılmasını önermeyiz. Peki satalım mı? Ya satmanızı da gerektirecek bir durum yok şu anda. Bir kere hareketli ortalamanın günlükte üzerindedir. Satmayı gerektirecek bir durum yoktur. Şu 8740 bir dediğimiz şey. Şunu belki biraz daha aşağı bile koyabiliriz. Yani şu seviyeye değmişti, 8700. Bu 8700'ün altında bu borsa artık daha düzelmez. Net olarak satışa döndü diyebiliriz diye düşünüyorum şu anda. Şöyle bakıldığında işte şu arada gidip geldiğini, buradaki bu negatif uyumsuzluğun da halen daha bitmediğini görüyoruz. Yani bir şey yok. Borsa tarafı böyle. Dolar tarafı bugün çok ilginçti. Bir kere hareketli ortalamanın üzerindedir. Herhangi bir şekilde düşüş söz konusu değildir bu haftalıkta. Günlükte baktığımızda ise, hatta günlükte de değil, şöyle ben dakikalık, bir dakikalık da göstermek istiyorum size. Bugün çok ilginç bir şeyler oldu. O onu dedi, bu bunu dedi. Kim ne dediyse dedi arkadaşlar. Ben şu şekilde bakıyorum olaya. Bakınız. Şu şekilde bakıyorum olaya. Bu bir dakikalık grafik. Bu bir dakikalık grafikte şurası 32.42, burası 32.44. Çok az oynayarak geliyor böyle. Sabahtan itibaren 8.22 şöyle geliyor, az bir şey oynuyor. Şöyle hafif bir şeyler oluyor. Çok hafif bir şey oluyor yani, bir civarında. Sonra geliyor bakın. Burada bir şey oluyor işte 14.20. Bunlar da çok hafif şeyler aslında. Bunlar da çok ciddi şeyler değil. Yani şöyle şu şekilde görülüyor. Fakat şuraya geliyor ondan sonra 14.45, 32.41'deyken dolar. Bakın işte şurası. Şurası 14.45. 14.45'te bu böyle düz çizgi gibi gelen şey birdenbire satışlar gelmeye başlıyor. Geliyor geliyor, hatta ki böyle şu saatte 15.41'de anormal bir düşüşte oluyor. Sonra oradan hemen geri geliyor, toparlıyor ve şöyle görüyorsunuz ki 15.45 itibariyle şöyle açayım. Bakın işte 14.45 şurası, şuradan başlıyor. 15.45 itibariyle de şurasıydı, şurada da bu hareket bitmiş oluyor. Ve ondan sonra da gayet düz bir şekilde
devam ediyor. Sonra biraz kapanışa doğru böyle yükseliyor. Sonra bakın kapanıştan sonra 18-15'te bir daha bu şekilde. Şimdi bu ne demek? Bu doğal değil. Yani doğal olarak piyasada efendim yerliler satıyor, yabancılar satıyor denebilecek bir şey değil. Bir saat içerisinde oluyor. O bir saatten önce bir şey yok, bir hareket yok. O bir saatten sonra da sınırlı bir hareket var. Dolayısıyla doğal bir oyuncu satışı değil bu. Yani şöyle büyük bir parası olan bir yabancı kurum olabilir. Bir yerli kurum olabilir ama bireyler bunu satıyor demek buraya bakarak mümkün değil. Yani o zaman şunun açıklanması lazım. Bu bireyler 14.45'e kadar niye beklediler ve bu satışlarını da neden 15.45'te bitirdiler? Yani bir saat. Neden yani? Efendim o öyle demiş mi? Beni ilgilendirmiyor. Benim açıklamam bu doğal değil. Birileri bununla oynuyor ve bu oynama olayı daha evvel de karşımıza çıktı. Şimdi bakın şunu görüyor musunuz? Saatlikten bakıyoruz. Çizgi grafikte yapalım. Böyle böyle geliyor. Şu noktada kafasına vuruluyor. Tepesine vuruluyor. Şöyle buradan yani bu 32.42'den tepesine vuruluyor. Sonra geliyor bu 32.42'nin üzerine tekrar çıkıyor. Oradan bir daha satış. Sonra bu gece yarısından itibaren tekrar 32-42'nin üzerinde geliyor. Gün içerisinde gitmeye devam ediyor. Sonra oradan bir daha satış. Bu ne yani? Bak ondan sonra böyle düşüyor. Düştükten sonra hemen bir tepki geliyor. Biraz daha geri gidiyor. Sonra geri geliyor falan. Aynı olaylar yeniden olmaya başlamış. Bu normal değil. O zaman o zaman düşüşler alım fırsatı olarak görülür böyle bir piyasada. Çünkü zaten ucuz diyoruz. 34 liranın altındayken düşüşler alım fırsatı olarak görülür. Hatta belki şimdi para arzı daha da arttı. Bilemiyoruz. Yeni veriler açıklanınca bakacağım. Daha henüz bakmış değilim, belki açıklandıysa da. Yani bu şekilde düşüşleri piyasa alım fırsatı olarak görecektir. Merkezin rezervini de Perşembe günü göreceğiz. Bu haftaki yani bu pazartesi günkü işleri belki göremeyeceğiz. Onlar daha sonra ortaya çıkacak. Yani şunu söylüyorum. Alayım mı diyenler dolar cinsi yatırım yapsın. Buradan dolar almak çok anlamlı değil. Çünkü bu irade kafasına vurup 32-42'yi geçirmeyeceğim diyen irade bir kere daha vurabilir. Ama piyasa ucuza bulduğu yerden de alır. O yüzden dolar cinsi yatırım yapmanızı öneriyoruz her zaman. Olduğu gibi şimdi gelelim Amerika tarafına. Amerikan 10 yıllıklarda bugün çok ciddi bir yükseliş var. Ve şöyle haftalıktan bakacak olursak, bakın Amerikan 10 yıllıklar şöyle 12 Şubat'tan beri bu şekilde de gidip geliyor. Şimdi bir trend yok burada. Benzer şeyleri biz mesela geçen sene Mayıs ayında da gördük. Bir trend yok. Uzun süre gitmiş gelmiş. Veya şu 2022 Eylül'ünde şöyle gidiyor, geri geliyor falan. Yani bir trendin olmadığı bir dalgalanma aylar boyunca da sürebiliyor. Ne demek istiyorum? Yani bir trend yok burada. Kısa zamanda da belki bir trend oluşmayacak. Dolayısıyla burada piyasa yükseldikçe, e, faizler arttıkça tahvil alıyor, biraz düştükçe de tahvil satıyor. Şu anda CME'ye göre de e, Haziran ayında faiz indirimi, faizin sabit kalma e, ihtimali şöyle baktığımızda Haziran ayında e, bakalım. Haziran ayında gördüğünüz üzere sabit kalma ihtimali 44, 44'e çıkmış durumda. Şöyle geçen haftalara baktığımızda sürekli olarak artıyor. Yani piyasa Mart başında %26 oranında sabit bırakma beklerken yavaş yavaş beklentiler Temmuz'a kaymaya başladı. Ancak Temmuz'da da kaymış olsa öyle veya böyle beklenti burada faizin düşmesi yönünde. O zaman
Amerikan 10 yıllıklar, TLT, TMF alayım mı? Buralardan alıp biriktirebilirsiniz. Ama aldıktan sonra en az bu senenin sonuna kadar beklemek üzere alın. Ben bekleyemem. Biraz daha yukarı giderse de rahatsız olurum diyen arkadaşlar bu işlere hiç girmesinler. Bekleyebilirim diyenler alsın. Buralar iyi bir seviyedir diye düşünüyoruz. Bu durumda altın yükselişini sürdürdü. Ee, Cuma günü kapalıydı piyasa. Bugün açılışta Asya piyasasında iyiydi. Sonradan bu Amerikan 10 yıllıklarda artınca biraz satış geldi ama altın iyi. Altın alınır mı? Altın alınır. Altın alınır, halen daha alınabileceğini düşünüyorum. Ee, Böyle, ama artık bu seviyelerden itibaren altın alınır demek, bütün paranızla yüklü olarak girmeyin. Yüklü olarak altın alınmasını önermiyorum. Parça parça altın alınabilir. Amerikan borsasında bugün biraz düşüş var. S&P'de düşüş var. Halen kanalın içerisinde. Dow Jones var. Dow Jones'ta da biraz düşüş var. O da kanalın içerisinde. Nasdaq hatta yavaş yavaş artıya bile geçiyor. Amerikan borsasına girilir mi? Amerikan borsasına yatırım yapan fonlara girilir mi? Girilir. Parça parça girilmesini öneriyorum. Altında, gümüşte olduğu gibi altın ve gümüşteki yükselişler de artık parçalı girmek gerekiyor. Çünkü Amerikan 10 yıllıklar biraz çıkıyor, biraz geri geliyor falan. Öyle şeyler oluyor. Bitcoin tarafında sata döndü demiştik. Ondan sonra 12 saatlikle takip ediyoruz süper trendten demiştik. Ve bayağı da bir yukarılara kadar da zorladı. Artık bugün neredeyse alada geçiyordu. Yani pazar günü artık alada geçiyordu. Oradan tekrar satış geldi. Henüz ala dönmüştür diyemeyiz buna. Çünkü burada bir fake yaptı resmen şurada. Bir mum üstüne gitti, geri geldi falan. Henüz ala dönmüş değildir. Burada da bir dağıtım söz konusu. Wyckoff dağıtımı dediğimiz şey söz konusu. Yani ya bu dağıtım bitecek, o 28 binden alın dediklerim, ya çok önceden almış ama bir önceki büyük rallide satmamış olanlar burada satacaklar. Yani şuralarda 2021'deki bu rallide satmayanlar artık buralarda satacaklar. Başkaları alacak ve o başkaları o kadar çok alacak ki 88.800'e kadar götürecekler bunu. Ya da burada bir dağıtım olduktan sonra, Wyckoff dağıtımı, buradan tekrar bir düşüş gelecek. Mesela bu bir fincan kulp şeklinde oluşabilir. Böyle bir miktar belki 52 bine doğru şöyle geri çekilip orada bir kulp yapıp 2024 sonunda falan tekrardan yükselişe geçebilir. Şu anda bir şey diyemiyoruz. Satın dedik, alın demiyoruz. Elinizde olanlar, hala da tutanlar varsa artık o sizin bileceğiniz iştir. Bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Herkese bol kazançlar dilerim.